toetust ka sporditoimetuse poolt . Kätte on jõudmas 2018. aasta viimased päevad ja on paras aeg jalgpalliaastale joon alla tõmmata . See on olnud tõeline vanakooli jalgpalliaasta , võimas jalgpalliaasta . See on olnud täis kurbust , rõõme , ärevust ja pinget . See on olnud tõeline sõit Ameerika raudteele . Aga mitte Ameerikast ei taha me täna rääkida , vaid ühest riigist , mis asub Ameerikale ja meile palju lähemal . Ja see on väikene Itaalia . See on väikene linnake nimega Cagliari . Aga miks see linnake meile äkitselt nii oluline on , sellest räägib meie tänane saatekülaline Ragnar Klavan . Tere Ragnar või kui tohib , siis Raku , meie oma kapten Raku , meie oma Eesti poiss , tere . Tere õhtust ka minu poolt ja ikka tohib , jah . Aga räägi siis natuke sellest klubist , kus sa praegu igapäevast leiba teenid . No mis seal ikka rääkida , et... Ma räägin siis ise . Tegemist on peaaegu 100-aastase jalgpalliklubiga , mis pallib Serie A-s juba järjestikku kolmandat aastat . Ja tegelikult on ta ka 2000. aastatel peamiselt kõrgliigas mänginudki . Uuele edukale ajajärgule pani aluse selline mängumees nagu Gianfranco Zola ja kes on siis Sardiinias sündinud ja temast on ka uus periood nii-öelda alguse saanud . Jah , et vahepeal mängiti ka Serie B-s mõnda aega , aga nüüd oleme kõrges mängus tagasi . Väga põnev , see on väga põnev meie Raku . Aga ütle mulle , miks sa täna nii paksult riides oled ? No eks see on ikka Eesti kliima pärast , et olen nüüd mõnda aega saare peal olnud ja keha ei taha kuidagi külmaga harjuda . See on täiesti arusaadav ja täielikult mõistetav . See on vanakooli värk , ehtne ja mahe Eesti värk . Aga see viibki mind järgmise teemani , mis on sinu eelmine klubi Liverpool . Mis sa sellest perioodist endaga kaasa viid , mis mälestused sa sellest endaga kaasa viid ? No eks mälestusi on väga palju . No näiteks missuguseid imelisi mälestusi ? No näiteks see , kui see luulekomissarov tegi parklas Moosalaga pilti . Ragnar , kas võib öelda , et see oli üks Liverpooli aastate tipphetki ? No, absoluutselt . Aga sinu siirdumine Itaaliasse , mille sa vastu võtsid ja kuhu sa oled ka üsna pea minemas . paljud kindlasti küsivad oma peades , miks , mis sind sinna Itaaliasse siiski tõmbas ? No eks , mis siin ikka tõde salata , et Itaalias ja eriti Sardiinias , et seal on kliima soojem ja vigastust oht väiksem . Ragnar , aitäh sulle selle ülilühikese , kuid ülisisuka intervjuu eest . Palun . Suur aitäh , kallid televaatajad ja kohtumiseni .